will be actually competing against those countries. We are doing this exam for a couple of years, but previous exams were done mostly in Eastern European countries. But now we are doing it in Africa, in Central Asia, in Thailand, and hopefully there will be each year more and more scholarships given to students like you to study in Poland. Now, probably, I guess you are all pretty smart students. You have done your homework and you kind of checked out what Poland is about, why you might want to go. You are going to a really good university and you have all these different opportunities and so on and so on. For basically this reason, Poland is a very, very good place to begin. It makes a whole lot of sense. It makes a whole lot of sense to come to Europe, especially to do your bachelor's degree. Europe is a place where you have very good schools, very cheap, sometimes for free. But then not every country is cheap enough for everyone to live. For example, Germany, right next door to Poland, they have really great schools, quite tough. They will challenge you. It's a country that will give you the opportunity to learn one more language. First of all, and you have to actually learn German to study there. It's a challenge, but then if you pass that challenge, then actually finishing the school will be another challenge. Living there will be a bit costlier, and so on and so on. When I look at all these different variables, the cost of living, the cost of the school, the ease of living in a country, Poland scores quite high as a destination. Because what I see is, again and again, international education is fairly new in Poland. Education standards are pretty high. When you look at
the international statistical information, Poland, on the average, is doing better than England, America, Australia, and so on. But they don't have really famous schools. They don't have Oxford, Cambridge, Harvard, and so on. So, I'm talking average school. But I've never seen, I'm a teacher. I've taught in different countries. I've never seen people who give so much importance to education. Polish people, they demand a lot from schools. And that's one of the reasons why their level is quite high. Even though, when you look at their history, they've been quite disadvantaged for quite a long time, and the Iron Curtain and so on and so on. But historically, it's a country, there are people that value education. And so, most of our school, our students, they spend 3 years to get their bachelor's degree over there, and then they look at another horizon, because it's much easier to go from Poland to any other European Union country with or without scholarships. It's much easier when you come over there to get a scholarship for master's degree and so on. There are a lot of opportunities, but when you are there, you know about them. From here, it's much harder to reach. And if you are not really interested in further education, but you want to get a job, you want to start making money, then it gets even better. Because Northern Europe is the place where there are still jobs, where the economy is still producing jobs for people like you. And Poland is one of those countries where the economy is still doing good enough for young people like you. Poland has been, in the last 20 years, growing without any gaps, without stopping. It's the only country in Europe that has achieved that kind of economical performance. And it is always in top 3 countries in Europe in terms of foreign investment, which means there are lots of international companies looking for people like you, speaking languages, young and energetic, and so on and so on. The only thing is, they come to Poland because wages in Poland, salaries, are not as high as in England, Germany, and the United States, and so on. So typically, our graduates, when they find an entry-level job in one of those companies, they begin with about more or less $1,000. And that's enough to make a living for a new graduate who is not married. You just want to rent a studio for yourself and get on with your life. And that you can do. To help you do that, Poland is giving you an extra year when you finish the school, an extra year of residence permit, just so that you can look around for a job if you still don't have a job when you finish the school. Poland does not ask you to have a work permit. In a lot of countries, you need a work permit to get a job, to sign a contract. Poland is letting you just go to a company, and if they like you, they sign a contract immediately. So it's really trying to attract, nowadays, young and talented people like you by kind of making it easier to live there. But if you ask me, is it the best place to go? Probably not. Is it the best place to live your life? For young people like you, I really find it quite easy, good place to live. I'm at a different age, I have different expectations for it, but for young people like you who want to conquer the world, who want to be in an exciting place,
well, probably there is a road for you beyond Poland as well. But it's a perfect place to begin. That's what I tell students. It's a really good place to begin. And if you can get a scholarship, a good scholarship, that's even better. So much better. So we'll see if you can get that scholarship. We'll let you know in July. By mid-July, you will know the results, and you will let us know if you want to take it or leave it, how much scholarship you will get, and so on. You'll make your own calculations. But I hope I'll see you again eventually in Warsaw. So let's go. Can I add something? Yes. Because I sent student to study you already. แล้วก็ can I talk in Thai? Yeah, sure. Okay. คือจริงๆแล้วเนี่ยครูอยากจะเสริมนิดนึงนะคะก็ถามว่าจริงๆแล้วโปแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่เป็นน้องใหม่แล้วกันนะคะที่ยังไม่ค่อยทำการตลาดสักเท่าไหร่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศโปแลนด์เองเนี่ยเป็นประเทศที่ education เมื่อเขาวัดเป็นมาตรฐาน average แล้วจะติดอันดับนะคะแต่ว่าหลายๆคนนี่จะมองข้ามประเทศนี้ไปจริงๆแล้วเนี่ย cost of living เองของประเทศโปแลนด์ไม่ได้สูงนะคะถ้าเกิดเปรียบเทียบในประเทศยุโรปทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นประเทศที่พูดง่ายว่าค่าครองชีพคล้ายบ้านเราเลยคล้ายๆเมืองไทยเลยซึ่งมันเทียบได้กับอังกฤษถูกไหมหรือว่าประเทศต่างๆหรือเยอรมันเองก็ตามค่าครองชีพจะแพงกว่าค่อนข้างเยอะแต่ไม่ใช่ที่ประเทศโปแลนด์นี่คือสาเหตุว่าทำไมเด็กจบใหม่ถึงเงินเดือนไม่เท่ากับเยอรมันหรือว่าจะเป็นในส่วนของประเทศอังกฤษนะคะนี่คือสาเหตุเพราะว่าค่าครองชีพเขาต่ำเมื่อเทียบกับประเทศหลายๆประเทศในยุโรปเขาเป็นประเทศที่ติดอันดับที่ค่าครองชีพไม่แพงเลยนะคะแล้วก็เด็กครูที่ไปเรียนอย่างเช่น Christian University เองเนี่ยจบมาแล้วก็ทำงานนะคะบริษัทดังด้วย S&P SaaS อะไรเงี้ยที่ดังติดอันดับโลกตอนนี้ my student she's working in Poland and she also used to study in Spain as well. I shared experience to my student. ก็จริงๆแล้วเนี่ยน้องสามารถที่จะโยกย้ายไปเรียนประเทศอื่นๆในยุโรปได้สมมติหนูไปสตาร์ทที่โปแลนด์ถูกไหมแต่ปี2นะคะหนูสามารถที่จะขอไปเรียนในประเทศในยุโรปได้ด้วยแล้วเขาก็จะมีศูนย์ภาษาที่เป็นเหมือนกับน้องเรียนเพิ่มได้หรือวิชาเลือกนะคะแล้วน้องก็ไปเรียนในประเทศต่างๆไปแบบไปเรียนรู้วัฒนธรรมหรือเป็นอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะคะแล้วจบมาที่เมื่อกี้คุณนาท่านบอกแล้วว่าสามารถที่จะทำงานได้นะคะคือคุยยกตัวอย่างคือที่เด็กนักเรียนที่ไปเรียนก็สามารถทำงานได้จริงและทำงานในบริษัทดังได้ด้วยนะคะนี่คุยยุ้ยอยากจะแชร์ในส่วนของประสบการณ์แล้วกันว่าโอเคโปแลนด์เป็นประเทศที่คือจริงแล้วอาจจะแบบคือเป็นประเทศน้องใหม่นะคะก็แล้วเขาก็จะเป็นทุนด้วยนะคะเป็นปีแรกที่เขาทำในประเทศไทยนะคะก็น้องเป็นทุนรุ่นแรกนะคะที่น่าจะดีใจเนาะอะไรเงี้ยเราเป็นสอบทุนรุ่นแรกของอะไรเงี้ยใน PUI นะคะก็ยังไงเดี๋ยวก็จะสอบกันแล้วเขาก็อยากจะมาแนะนำตัวอะไรต่างๆนะคะจะไม่ได้สอบห้องนี้นะคะเดี๋ยวเขาจะพาไปนะคะ I would like to thank you so much that you select Thailand to have a API testing here and thank you from my heart that you select my country จริงๆแล้วมันมีประเทศอื่นค่อนข้างเยอะแต่เขาเป็นครั้งแรกที่เขาจะสอบในประเทศไทยนะคะยังไงก็ปรบมือให้เขาแล้วกัน You all have pen or pencil with you? Yeah? Yes. Just put your phones away in your bags. Don't keep them on you, please. You can keep your bag with you, of course, but they should not be anywhere visible. No calculators, no telephones, nothing, please. We just want you to have your paper that you can use. You will use this paper to solve the questions anywhere on it, and then when you are done, you leave both papers, the answer sheets and the question papers on the desk, and then you can leave. When you're done, you can just leave. You don't have to wait. But just
put your name on both papers. Yeah. So let's go. เดี๋ยวคุณจะขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนแล้วกันไม่เอานะคะเราคือ photo first